Ada sedang manusia, lakukan maju. Lakukan maju untuk manusia. Jangan kamu tinggalkan maju. Jangan kamu tinggalkan wahai malaikat dari maju. Kenapa? Saat dirimu memeluk Islam, muliakan dia sebagaimana orang Islam. Bagaimana iman pertama Allah? Karena Rasulullah SAW mengistifkan. Paling yang besar.
Urun tuh. Ada kumpangin sini. Urun sini. Hey. Buat apa nih? Oke. Gimana Pak rasanya? Enak. Enak rasanya Pak? Enak. Oh iya. Oh lihat akselerasi. Ini jangan Pak, jangan ini untuk balap-balap ini Pak. Kita kurang jangan. Kenapa lah?